Añárar íkkar bas maincé buzí de, buzé de, hoóde goru óile ar uñçó óile mucíl óile hámaha bak gorá foribó. Endilla buzibó ita. Mosala yián endilla no, bazi ókkol. Mosala yián óilde ki, hát bagottún aró bec no ówa foribó. Hom óile ógoi. Hát bagottún aró bec no ówa foribó. Yáni uggúa gorur mazé, uggúa uñçor mazé hát zonottún aró bec církot gorí no faribá, ancto zon gorí no faribá. Ezzone ek bak, ek bak, ek bak, ancto bak gorí no faribá. Hát bak gorí gorá foribó. Zendilla niki sóhi hádis corifor mazé Hozorot Jabir bin Abdullah rodiyallahu taala anhur hádis, hoóde añára Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti Amul Hudaybiya, yáni kurbani goijjí, goru borat asé, ítarar folna, folna, folnar name gorí felaibó. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yíanottún añár uggúa aziz bái ekkán mosala zanibálla sár, tair mosalar hulasa óiye de. Tinnúa manúic, ezzone 10 lak, 10 lak, 30 lak Bormá thiañ íba bidecóttun Arkanor mazé, Bormár mazé di feçár. Ede kissú dustó ahbab egana beci asé, ítara bák gorí loibó. Ehón hotá óilde báiyor, añár ítara ede kurbani decór mazé gorér, kintu ede sóabor niyote dustó ahbabor hañsé di feçár deri. Toi e surotor mazé bák ziba asé íba, ítara bák gorí thík gorí dibó, añára thík gorí no diyum. Ítara hone bák loibó, halla ki goríbo, ín bekkún ítara indi bák goríbo de, zere di feçár ine de. Toi yián córan jaiz asé ki nái? Onorar muúntun añár muhtaram sualor juab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaram sualor juab. E mosala yián wadeh. Yar agottú ebbar duibar boyan gorá giyé. Goru óile, uñth óile ar moóic. Moóic íba gorur mazé cámil. Yián tin kisimma januar loiyóre kurbani gorón jaiz. Sóol, sóolor mazé zeto kisimma item asé bekkún goillé. Naimi asé, endilla bolodi asé, sowakni asé, maez asé, tais asé, zeto kisimma sóol kurbani gorón jaiz, kintu sóol íba 1 bosór ówa foribó. Dumba tumba kec lamba ziín asé, ín somoicca, deite 1 bosór la, endilla óileó faribó. Goru óile 2 bosór, uñth óile 5 bosór. Gorur mazé moóic goillé. Tin kisimma januar loi kurbani gorá za. Bái hoódde añára zeçé así eçé añára kurbani gorí. Ziín wajib asé ín eriya. Wajib hoilé hoó, sunnote muakkada hoilé hoó. Te ehón decór mazé añára kissú fuaijja aijja asé, dustó ahbab asé, ítarar hañsé añára uggúa januar, goru, kurbani ditam sair, tinnúa maincé, ezzone 10 lak, 10 lak, 10 lak, tin dece 30 lak thiañ. Ehón goru kurbani goródde íbar bák ziín asé ín, ítara zetará der, ítara ki no goríbo, thík no goríbo, thík goríbo de hone, zeçé di feçár ítara. Endilla gorí thík gorón zane, báiye buzíbolla saádde. E mosala yián, hámaha aññí goru uggúa kurbani dir, eçé hát bák ówa foribó en coron no. Hotá gom gorí kéyal goijjó, aññí arekbar tokrar gorí hoóir. Añárar íkkar bas maincé buzí ta, buzé de, hoóde goru óile ar uñth óile moóic óile hámaha hát bák gorá foribó. Endilla buzibó ita. Mosala yián endilla no, bazi ókkol. Mosala yián óilde ki, hát bagottún aró bec no ówa foribó. Hom óile ógoi. Hát bagottún aró bec no ówa foribó. Yáni uggúa gorur mazé, uggúa uñthor mazé hát zonottún aró bec církot gorí no faribá, ancto zon gorí no faribá. Ezzone ek bák, ek bák, ek bák, ancto bák gorí no faribá. Hát bák gorí gorá foribó. Zendilla niki sóhi hádis corifor mazé Hozorot Jabir bin Abdullah rodiyallahu taala anhur hádis, hoóde añára Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti Amul Hudaybiya, yáni kurbani goijjí, gorur mazé hát bák, endilla de asé, uñthor mazé hát bák gorí goré. Tóile hádis ibáttun wadeh, foriskar, hát bagottún ar bec no ówa foribó, hom ói faribó, honó osubida nái. Endilla beca beci dalail ókkol asé. Ek góror mazé uggúa goru der. Éçe hámaha, íba añár bouwalla, íba añár báiyalla, íba añár dhoóñr fualla, íba dadilla, íba nana, endilla bák gorón zoruri no. Goru uggúa kurbani dor, uñth uggúa kurbani dor, fura usra kamelalla, hono osubida nái. Endilla sóhi hádisor duara Rosulullah sallallahu alaihi wasallam fottí bosór bosór duwa dumba, yani kabshain amlahain aqranain kurbani dito, uggúa nizor fura usralla, ar uggúa tamam ummot muwahhidin zetará asé ítaralla. Kéyal goijjó na, murubbi ókkol, jumla samine hadarat. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam eçe añár bibilla uggúa, falana bibilla uggúa, nizor fualla uggúa, hoto bák goijjé. Ar tamam ummotolla buli aró goijjé buli hoór. Eçe to 5 zonottún aró 100 zon, 200 zon, hoto lak de asé, manúic ókkol asé. Ítara bekkúnor torfóttu uggúa goijjé. Tóile hotá buzá zadde, one zettó uggúa kurbani goríba, muic óile muic, goru óile goru, uñth óile uñth, dui zone tin zone miliyóre uggúa goru kinnó, íba kurbani gorór. Honó osubida nái. Eçe hámaha át bák gorón honó zoruri no. Sódka niyote zettó onora dor, ze dustó abar hañsé di feçor, íba direct kurbanir niyot gorí, lilla, sódakar niyot gorí, íba zobe gorá félaibo. Tóile onora, yani zalla niyot goró, ala hásbe niyot, tin zone mili thiañ un borabor dile do, ze zedún thiañ diyé, edún sóab faibo de. Añí 10 lak thiañ diyí, 10 lak thiañ sóab. Ekzone 5 lak thiañ diyé, ar ekzone 15 lak thiañ diyé. 5 lak thiañr boitte 5 lak thiañ sóab faibo, 15 lak thiañr boitte edún sóab faibo. Ze zeto beci thiañ de, eto sóab beci. Hámaha, onora zate borabor sorabor gorí, tin zone zate bák gorí, ore goru uggúa kinnó, tin zone e kurbani íbar sóab ín faiba de. Onora ebbere fura ummotolla di faror. Fura de asé usra kamelalla di faror. Eçe zedún asé, ítara bekkúnolla di faror. Eçe amattú bák thík no, bák thík no goríba. Ítalla ek bák, falanalla ek bák, falanalla ek bák, bák nái. Bák sára ebbere fura goru íba, eçe zedún fuañijja asé bekkúnor sóab ín faibo de. Sóab ín hone faibo? Ítaralla, zetará eçe fuañijja asé ítaralla. Bái, eto tuáñralla goró. Tuáñra zibá wajibi kurbani hoilé hoó, sunnote muakkada hoilé hoó, íba tuáñra górot gorór. Ar uggúa diyó de ruci tákiba sódka hísabe. Mone hoilé 10wa goró goi, mone hoilé 20wa goró goi, mone hoilé 100ta goró goi. Tuáñrttú zibá wajib óiye, yar baade tuñí kurbani gorí no faribá enno. Sódkar niyote mane beci zedún goríba goró goi. Tóile onoráre ekkán rasta dehái di, córi bafe. Onorá wujub zibá asé íba, onorá de górot gorór. Sunnote muakkada hoilé hoó. Kintu zibá di feçor, tin zone miliyóre uggúa goru, eçe bák no goríba. Kurbani íba, kurbanir niyot goríyore, tuáñra zedún usra asé, bekkúnolla niyot goríba. Fura guccí thíyalla. Zendilla Rosul sallallahu alaihi wasallame goijjé. Yián naki afdal torika. Eçe amattú bák thík gorá no forer. Hát bák thík gorá no forer, falanalla ek bák, falanalla ek bák, bák thík gorá no forer. Fura kamel goru íba, sódka hísabe di felaiyó. Zetará eçe dustó ahbab asé, ítara zoba gorí bák gorí ze zedún fare edún bák gorí loibo. Eçe bák thík gorá no forer ar. Tóile onorá tin zone sódkar niyote óde óde sóab faiba, kurbanir sóab zibá asé íba. Tin zone bák gorí loiba diri. Honikka ekzone di faile alhamdulillah, hono osubida nái. Zeto beci zobe gorí faro, zeto beci kurbani gorí faro, eto sóab. Onorá sódkar niyote do nái. Etolla buli ore afzol óilde ki, tin zone mili kurbanir niyot goró, tin zone fura usra kamelalla, tin fura femililla niyot goríba. Zedún asé. Kéyal goijjó né hotá? Te yíayo tin zone bák gorí, incállah, niyot goríba, tin zone sóab faiba, ze zedún thiañ diyé edún. Eçe abar goru íbar bák gorá zoruri no. Hámaha hozzon zodi, sair fañs zon, só zon zodi bák goilto saile, ei surotor maze zaiyóre hát bágottún ar bec no óibo, hom óile ók, hono osubida nái. Acá gorí eddur foijjonto onar sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.